Уӕ райсом хорз! Зӕгъӕм уын мах. Уый та нысан кӕны, мӕ ацы бон уыдзӕн райдзаст мӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Уымӕн ӕмӕ дӕ бон куыд сывӕрай, афтӕ асӕуджын. Куыд дӕм кӕсы, Оля, куыд хуыздӕр у райдайын бон? Ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ бӕрӕггонд у, фыццаджыдӕр нӕ хистӕртӕ куыд дзырдтой, хъӕуы райсомӕй сыстын, зӕгъӕм, ӕхсӕз ӕви авд сахатыл, дыккаджы та иу агуывзӕ дон бануазын, зӕгъынц дохтыртӕ. Хорзырдӕм дӕм ахады адӕймаджы нӕниздзинадыл. Раст дӕ, ӕмӕ ма дарддӕр зӕгъынч хъӕуы скӕнын физикон фӕлтӕрӕнтӕ. Хуымӕтӕгдӕр уӕд, хъомӕ тугы скуса, хорз у хи уазал донӕй дӕр рыхсын. Стӕй рад ӕрхӕццӕ хӕрзад аходӕнӕн дӕр. Ӕз дӕр уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Нӕ ныхасӕн хъуыддагӕй хатдзӕг скӕнджын хӕринаггӕнӕг. Райсом хорз дӕн Гогычаты Хъазбег, абон кӕнӕм англисаг аходӕн. Тӕккӕ райсдзыстӕм бекон, ус хъӕдур, ӕйчытӕ, черри пъамидор, зокъотӕ ӕмӕ сливочный масло цӕхӕрадон кӕрдӕгимӕ хӕццӕ. Мӕ иу гыццыл дзы ныккодтон нуры. Ноджы нӕ аходӕн уыдзӕни тостимӕ. Уыцы тост ныхъхъус кӕндзыстӕм ӕмӕ маслоимӕ байсӕрдзыстӕм. Ныллыг кӕнӕм нӕ пъамидортӕ. Дарддӕр алыг кӕнӕм зокъотӕ. Аходӕн вӕййы тынг пайда. Аходӕн куы нӕ бахӕрай, уӕд ӕнӕхъӕн бон дӕм нӕ уыдзӕни тых, ӕмӕ дӕ бон ницы уыдзӕни скӕнын. Тӕккӕ баппардзыстӕм нӕ бекон, жаритӕ кӕнӕм ӕмӕ иу гыццылӕй авӕрӕм, цӕмӕ ма уа ахӕм тӕвд. Беконы сой нӕ кӕнӕм, уый тыххӕй ма нӕуи дӕр тынг бирӕ сой дзы вӕййы. Нӕ бекон жарит кодтам, Дарддӕр райсдзыстӕм нӕ зокъотӕ, ӕмӕ уыдон дӕр скӕнӕм, сжарить кӕнӕм. Тӕккӕ сковородкӕ иу гыццыл атӕвд уа, ӕмӕ стӕй скӕндзыстӕм уырдӕм. Уалынмӕ нӕ тебӕ стӕвди, ӕмӕ дзулыл рывӕрӕм. Зокъотӕ уже сты конд, ӕмӕ уже сӕ райсӕм тебӕйӕ. Райсӕм сой мӕ ныккӕнӕм тебӕ, цӕмӕн нӕ ӕйчытӕ зарид кӕнӕм. Мӕнӕ ӕйчытӕ райсӕм мӕ уырдӕм сӕ ныцъцъӕл кӕнӕм. Иу гыццыл дзы акӕнӕм цӕхх. Дарддӕр райсдзыстӕм нӕ усхъӕдур. Йӕ алыварс ӕй ӕркӕндзыстӕм. Ам хӕццӕ ницы хъӕуы кӕнын. Нӕ черри пъамидор райсон, ам сӕрывӕрон иу гыццыл. Нӕ бекон дӕр ӕм нам ӕркӕндзыстӕм. Райсдзыстӕм нӕ кӕрдӕгхуыз масло ӕмӕ байсӕрддзыстӕм нӕ тостыл. Аходӕн у цӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ды хӕдзары алчидӕр йӕ бон скӕнын. Уымӕн ӕмӕ у хӕдзары апроб кӕнын скӕнын ӕмӕ бирӕ хӕрӕт. Оля, ма басусӕг кӕн, цытӕ фыссыс? Мӕн тыххӕй джы ницы ис. Ома, зынаргъ разамонӕг, мӕ бон нал у Идаримӕ кусын, нал! Фӕлӕуу-ма, Идар, мӕ хъуыды алидздзӕн. Так, ам стъӕлф. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕртӕккӕ у рӕстӕг митын дадамӕ фыссын. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг раст хъуыды у. Ер нӕуи уый куы зыдтаин, уӕддӕр ацы хабӕрттӕн цыма ӕгӕр зӕронд дӕн, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Нӕ мӕм кӕсы ӕппындӕр Идар, уымӕн мӕ адӕймаг хъуамӕ цыфӕнды кары дӕр диссӕгтыл ӕууӕнда, цыдӕр ӕнӕнхъӕлӕджы хорз цаутӕм рӕвдз уа. Стӕй афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ цыфӕнды кары дӕр адӕймагӕн йӕ уды саби фӕцӕры, зӕгъгӕ, ау, алӕмӕтаг аргъӕуттӕ дӕр никуы уарзтай? Чысыл сабийӕ куы нӕма аргъӕутты мӕнмӕ гӕсгӕ арф хъомыладон хъуыды вӕййы ӕвӕрд. Нӕ уазӕг дӕр мӕмӕ гӕсгӕ демӕ разы у ӕмӕ байхъусӕм ӕм ныртӕккӕ. Уӕд йӕ нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ дӕр базоной, абон нӕм сӕумӕрайсом фӕуазӕг ис Брытъиаты Анжела ӕмӕ иумӕ зӕгъӕм. Дӕ райсом хорз, Анжела! Райсом уый хорзӕх уӕд. Уӕдӕ нӕ фыццаджы, куыд ӕй зонӕм, афтӕ фӕнды афӕрсын дӕ райсом куыд райдыдта дӕуӕн? Райсомӕй абон бам рухс нӕ уыди. Нӕу. Райдыдта талынг. Цымыдис райдыдта. Тынг цымыдисаг у райсом уыдис. Фӕлӕ ардӕм куы рбастӕуыд, ашы райса студи вӕччигӕн федтай мӕ дӕ зӕрдӕ дӕр барухс уыдаид. Хорз мӕ рбацыдтӕ нӕм нӕ Ам рухс, ам рухс. Уый хорз у, фӕлӕ нӕуи дӕ хуызӕн кусӕгӕн йӕ райсом куыд райдау ӕрвылрайсом? Скъоламӕ афӕндараст кӕнын кӕстӕрты, стӕй вот райсомы зилӕнтӕ куыд вӕййы, афтӕ алы сылгоймагӕн дӕр хӕдзары ис куыстытӕ. Стӕй куыстмӕ дӕхи цӕттӕ кӕн ӕмӕ куыстмӕ афӕндараст. Кусгӕ бон райдыдта, уый адыл. Стӕй уӕдӕ рахизӕм, куыд загътам нӕ разныхас, афтӕмӕй аргъӕутты кой скодтам Оляимӕ. Ӕмӕ зӕгъын, кӕй сӕ ис ӕвӕрд арф хъомыладон хъуыды ды куыд зӕгъджынӕ? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг, уымӕн ӕмӕ аргъау кӕддӕриддӕр канд ирхӕфсынӕн нӕ дзырдтой хистӕр кӕстӕрӕн, уыдис дзы зонындзинӕдтӕ, арф зонындзинӕдтӕ ӕвӕрд, хӕрз хуымӕтӕг аргъау, цы фӕнды аргъау дӕр куы райсай, уӕддӕр дзы ис арф хъуыды ӕвӕрд. Ӕмӕ ӕз зонгӕ дӕр нӕ кодтон, абон аргъау кой кӕндзыстӕм, уый, фӕлӕ афтӕ рауади, ӕмӕ мӕхӕдӕг кусын сывӕллӕтты литературӕйыл. Мӕ диссертаци дӕр уыдис ирон литературон аргъау, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ мын ацы темӕ хӕстӕг у аргъау. Ӕнӕуи нӕм кӕсы ӕнусӕй ӕрхӕццӕ сты аргъӕутты. Уымӕ гӕсгӕ адӕймаг куы равзӕрдис, мӕ йын кӕстӕртӕ куы фӕзынди, уӕдӕй фӕстӕмӕ сывӕллоны ирхӕфсын истӕмӕйты хъуыдис, истӕмӕйты йӕ исты зонындзинӕдтӕ йын йӕ сӕры бавӕрын хъуыдис, ӕмӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕстысты исты хабӕрттӕ. Цӕмӕй дзы комкоммӕ, мӕн куыд у, сывӕллонӕн комкоммӕ куы дзурай, афтӕ бакӕ, афтӕ ма бакӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, арф йӕ зӕрдӕмӕ уыцы макӕтӕ нӕ исы, фӕлӕ йын сӕ мӕнӕ аргъауы хуызы куы бацамонай, фӕсномыг ныхасӕй, зӕгъӕм, нӕ, мӕнӕ йӕхи взӕр дардта тӕрхъусы лӕппын ӕмӕ уый тыххӕй цы ӕфхӕрд баййӕфта, уӕд дзы йӕхицӕн кӕмдӕр цыдӕртӕ райсдзӕнис. Уый мӕн, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллон алкӕддӕр нӕ банкъары, зӕгъгӕ йын афтӕ куы зӕгъай, афтӕ ма кӕн. Нӕ, фӕлӕ дӕнцӕг куы рхӕссай, о, исты ныттыхсы уыцы макӕтӕ, афтӕ бакӕ, афтӕ ма бакӕ, уыдонӕй тыхсгӕ кӕн. Ома дӕм над ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уӕд нӕ? Аргъау та нӕ ахуыр кӕны, нӕ цӕуылдӕрты. Мӕ Ерман ын зӕгъы, дӕхӕдӕг ӕрдӕбон загътай дӕ диссертацийы темӕ дӕр уый уыдис, нӕ аргъӕуттӕ, ирон аргъӕуттӕ. Ӕмӕ цӕмӕн равзӕрстай уыцы уыцы темӕ? О. Куы рбацыдтӕн институтмӕ кусынмӕ, уый уыдис 99 ӕстӕм азы. Тынг раджы. Ӕз ууыл ахъуыды кодтон. Гордоттӕн уыцы рӕстӕджы Ӕви ӕз дӕр ууыл хъуыды кодтай. Ӕмӕ куы рбацыдтӕн куыстмӕ, уӕд дзы куыста рухсаг уӕд дзӕнӕты бадинаг Гуыриаты Тамерлан, профессор Гуыриаты Тамерлан. Ӕмӕ мын загъта, нӕ дӕ фӕнды сывӕллӕтты литературӕйыл кусын. Мӕ дипломы темӕ бынтон ӕндӕрхуызон уыдис, фӕлӕ мӕ сцымыдис кодта. Ничи йыл кусы, зӕгъгӕ, ӕмӕ дын стӕй дын цымыдисаг уыдзӕн. Ӕмӕ абоны бон дӕр стыр бузныг дзы дӕн, уыцы темӕйыл кусын кӕй байдыдтон, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ цыма дӕ саби бонты дарддӕрмӕ дарддӕр кӕнын, цыма литературӕимӕ куы кусай, суанг ма мӕнӕ библиотекӕйы уыцы чингуытӕ куы райсай, уӕд сӕ ӕрхъуыды кӕнын. Мӕнмӕ мӕ ацы чиныг дӕр уыдис, ацы чиныг дӕр мӕм уыди гыццылӕй. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый цымыдисаг у куысты мидӕг. Ма ирон аргъӕуттӕ уырыссаг аргъӕуттӕй цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Уыциу сюжет вӕййы бирӕ адӕмты аргъӕутты, нӕ? Уырыссаг, зӕгъӕм, уыциу хуызы аргъау уыдзӕнис уырыссаг адӕммӕ дӕр, ирон адӕммӕ дӕр, сомихаг бирӕ адӕмтӕм. Фӕлӕ дзы уӕддӕр алы адӕмы аргъау дӕр вӕййы, мӕнӕ йӕ менталитетӕн чи вдисы, йе гъдӕуттӕ, адӕмы, адӕмы хистӕр-кӕстӕры хсӕн ахастдзинӕдтӕ, уыдӕттӕ дзы уӕддӕр фӕзынынц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ аргъау йӕ нысаниуӕг тынг арф у. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, кӕм цӕра адӕймаг, уый йӕ тынгдӕр йӕхимӕ хӕстӕгдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, балвасы, нӕ? Уый зӕгъ. Ер ирон, афтӕ зӕгъон, ирон кадджытӕ дӕр аргъӕуттӕм хауынц. Ӕви уыдонӕн ис сӕхи ӕвӕрӕн фольклоры? Сӕрмагондӕй уыдон хицӕн хицӕн сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Зӕгъӕм, Нарты кадджытӕ куы райсӕм, уӕд уыдон хицӕн кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Эпос уым ис тынг арф адӕмӕн йӕ истори дӕр ӕвӕрд. Аргъӕутты кӕд зон цыдӕр хъомыладон, нӕ хъомыладон сӕйрагдӕр сӕ нысаниуӕг, уӕд ма кадджыты та ис нӕ адӕмы мифологи, нӕ адӕмы гъдӕуттӕ, нӕ адӕмы истори, фӕс, куыддӕр фӕсаууонмӕ ныхасӕй дзы бамбарӕн вӕййы. Мӕнмӕ афтӕ фӕкӕсы арӕх, ӕмӕ искӕды бон ахӕм рӕстӕг ӕрцӕудзӕни, ӕмӕ Нарты кадджытӕ куы бамбарӕм, цы арф, нырма дзы бирӕ цыдӕртӕ не мбарӕм, цы дзы вӕрд ис, нӕ, цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ. Цыма мӕнӕн раст нӕ фыдӕлтӕ цыдӕр зонындзинӕдтӕ цӕмӕй бахъахъхъӕной, уый тыххӕй сӕ бамбӕхстой. Бамбӕхстой, мӕнӕ уырыссагау зашифровали, нӕ, зашифровали. Ӕмӕ искӕды бонмӕ гӕсгӕ тынг дис кӕндзыстӕм, цас зонындзинӕдтӕ дзы вӕрд ис, ууыл. Ир нӕуи мӕхӕдӕг гыццылӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ хуымӕтӕг аргъӕуттӕ сӕ схонон, нӕ бынтон чысыл сывӕллӕттӕ кӕдон фӕкӕсынц, ахӕмтӕ ома нӕ уарзтон, фылдӕр ме ргом дардтон Нарты кадджытӕм. Стӕй ома гыццыл зивӕггӕнаг уыдтӕн кӕсынмӕ. Нӕ, уарзтон бакӕсын ирон ӕвзаг, тынг уарзтон Нарты кадджытӕ дӕр, фӕлӕ-иу сӕ бакастис фылдӕр ме фсымӕр, уый тынг уыдис ахӕм хабӕрттӕм рӕвдз. Ӕмӕ-иу стӕй куы рхуыссыдыстӕм изӕры, уӕд-иу мын сӕ райдыдта журын. Цӕмӕндӕр гӕсгӕ мӕм ацы аргъӕуттӕ сӕнхъӕл уыдтӕн ӕз гыццылӕй. Ири дӕр загъта, ӕз дӕр арӕх хъуыстон афтӕ, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕ фылдӕр Нарты кадджытӕ фӕнды сӕ кӕсын, ӕмӕ уыдон сӕм цымыдисагдӕр кӕсын, цы нӕ уый аргъӕуттӕй. Мӕмӕ гӕсгӕ сын сӕ мидӕг ӕвӕрдтой тынг арф хъуыды. Цӕмӕй йӕ гыццыл, бынтон гыццыл сывӕллон дӕр бамбара. Иу уац, зӕгъӕм, иу кадӕг куы бакӕсай, зӕгъӕм, иу дӕсаздзыдӕй, нӕ, стӕй фынддӕсаздзыдӕй, стӕй ссӕдз, алы хатт дӕр дзы ссардзынӕ ног цыдӕр зонындзинӕдтӕ. Раздӕр, зӕгъӕм, дӕсаздзыдӕй кӕй нӕ бамбӕрстай, уый бамбардзынӕ фӕстӕдӕр. Мӕнӕ алы карӕн дӕр дзы, алы кар адӕймаг дӕр дзы ссардзӕн йӕхицӕн ног цыдӕр. Уый дӕр диссаг у, нӕ фӕстӕмӕ сӕм раздахын, нӕ дӕсаздзыдӕй дӕр, фынддӕсаздзыдӕй дӕр, ома цымыдис адӕймагӕн нӕ фӕвӕййы Нарты кадджыты рдӕмоны. Ӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Аргъӕутты кой фӕкодтам, ныр дӕхицӕн аргъӕуттӕ сӕ бынаты сты сӕрды. Ӕмбарынӕй гыццыл сывӕллон сӕм хъусгӕ цӕуылдӕрты ахуыр кӕны, фӕлӕ сӕм ис гӕнӕн аргъӕуттӕ стыр адӕймагӕн бакӕсын ӕмӕ сӕ исты хатдзӕгтӕ скӕнын, нӕ? Ир мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ныййарджыты ном хӕссын чи байдыдта, нӕ, уыдон та ногӕй цыма мӕнӕ сӕ аргъау ссарӕн ис ахӕм мадзӕлттӕ, цӕмӕй хъомыладон мадзӕлттӕ. Уый-иу уыцырдӕм сӕ пайда кӕныс, куыд ныййарӕг, нӕ? Стӕй ма мӕнӕ фӕстаг дӕс цалдӕр дӕс азы куы банымайӕм, уӕд психологийы ахӕм къабаз фӕзынди сказкотерапия. Йе зӕгъӕм, сывӕллон талынгӕй тӕрсы, кӕнӕ ӕнӕууӕндон у, нӕ дуканимӕ бацӕуын дӕр ӕнӕууӕнды, ӕфсӕрмы кӕны, куыд сдзура, ахӕмтӕ ахӕм сывӕллӕттӕ бирӕ ис, мӕхӕдӕг дӕр уыдонӕй уыдтӕн. Ӕмӕ ахӕм аргъӕуттӕ ис ныртӕккӕ, ӕмӕ баххуыс кӕны сывӕллонӕн уыцы цыдӕр бамбарын. Хистӕр адӕймагмӕ афтӕ кӕсы, мӕ уый цыдӕр вазыгджын хъуыддаг нӕу. Йе дуканимӕ бацӕуынмӕ сдзурынц, фӕлӕ уый сывӕллонӕн йӕ тынг зын у. Уый бахизын, фыццаг къахдзӕф бакӕнын, ӕнӕзонгӕ адӕймагмӕ сдзурын. Мӕ уыцы аргъӕутты ахӕм цыдӕр мидис ис, ӕмӕ сын уый ӕххуыс кӕны. Ӕз арӕх, чи зоны, мӕ стыхстысты мӕ уыцы ныхасӕй, уымӕн мӕ айдзырдтон телеуынынады дӕр. Чеджемты Геормӕ ис ахӕм аргъӕуттӕ бирӕ. Ӕвӕццӕгӕн, куы сӕ фыста, уӕд уыцы сказкотерапияйы тыххӕй зонгӕ дӕр, чи зоны, нӕ кодтой, фӕлӕ йӕ ахӕм, уымӕн ӕмӕ сывӕллоны миддуне, ӕвӕццӕгӕн, хорз зыдта Геор. Ӕмӕ сӕ афтӕ арӕзт сты, ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, цӕмӕй нӕ хуымӕтӕг афтид ныхӕстӕ ма кӕнӕм, уый тыххӕй дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, зӕгъӕм, ӕм ис ахӕм аргъау Уӕртджын хӕфс змисджын быдыры цардис ӕмӕ уыди тынг нӕуӕндаг. Мемӕ афтӕ касти, мӕ сыхӕгтӕй никӕй хъӕуы, ничи йын салам дӕтты, ничи йемӕ дзургӕ кӕны, ничи уыдта. Ӕмӕ тынг ӕрхӕндӕг кодта. Мӕ иу хатт иу йӕ сыхаг, нал ӕй хъуыды кӕнын, чи уыдис, уый, фӕлӕ йын афтӕ зӕгъы, ӕмӕ, дам, райсомӕй куы рацӕуыс, уӕд салам раттыс дӕ сыхӕгтӕн. Ма нӕ уӕндыди, фыццаг йӕхи атымбылтӕ кодта, ӕмӕ фыц куы сагъта райсом хорз, мӕ иууылдӕр ыл ныддис кодтой, уыдон мах та, дам, дӕ цыдӕр дур ӕнхъӕлдтам, нывӕфтыд Мӕнмӕ дур. гӕсгӕ ӕппӕтӕн дӕр ис Ӕмӕ ахӕм уыцы, зонгӕ. о, ӕмӕ уыцы къахдзӕф куы акодта фыццаг хатт, салам куы радта, уӕд ӕй иууылдӕр федтой. Ӕмӕ мӕхицӕн дӕр уыцы аргъау сын феххуыс и, зӕгъӕм, мӕ кӕстӕртимӕ ныхасгӕнгӕйӕ, уымӕн ӕмӕ уыдис дуканимӕ бацӕуын нӕ уӕндыдысты, мӕ сахатырдӕг къӕсӕрыл фӕлӕууыдис. Фарн бирӕ дӕр мӕ чызджы кой ракӕнон, уый дӕр искуыдӕм куы рбацӕуы, уӕд ын фӕзӕгъын, салам, зӕгъгӕ, рат, ома мой та райдайы дзурын, ӕфсӕрмы кӕнын. Мӕ йын цыфӕнды куы дзурон, не рзӕгъын, ну, рӕсугъд, ну, хылом нӕ фӕкӕнын разӕгъгӕ, фӕлӕ йын афтӕ фӕамонын, ома хъуамӕ цӕмӕй дӕуӕн исчи салам ратта, ды дӕр хъуамӕ уымӕн салам Уымӕй уый раттай. тыххӕй уыцы аргъау дӕр у. Ахӕм аргъӕуттӕ Геормӕ тынг бирӕ ис. Мӕнмӕ стыр курдиат ис ногдзаумӕ дӕр Дианӕмӕ кӕд фехъусид, нӕ? Стӕй нӕ чиныгуадзӕн Ирмӕ дӕр куы уадзиккой, ӕртӕккӕ мӕнӕ кусӕм антологитыл, сывӕллӕтты литературӕтыл, фӕлӕ уыдон сты ахӕм сывӕллӕттӕн цымыдисаг, сӕ мидис цымыдисаг уыдзӕни, фӕлӕ сывӕллоны хъӕуы нывӕфтыд чингуытӕ, цӕмӕй дзы нывтӕ уа, ма фылдӕр куы уадзиккой ахӕм нывӕфтыд чингуытӕ. Ӕмӕ афтӕ зоны, зӕгъой, ӕртӕккӕ ничи фыссы. Фыссынц, уадзӕг сын нӕй ӕндӕр. Фӕлӕ мӕнӕ ногдзауӕн та тынг мӕ фӕнды. Ёсырдӕм се ргом куы раздахиккой, ӕртӕккӕ ногдзау тынг хорз къахдзӕфтӕ кӕны, сывӕллӕттӕн сӕхи сфӕлдыстад, зӕгъӕм, мыхуыр кӕнынц, сӕхӕдӕг кӕй фыссынц. Фӕлӕ ма дзы ахӕм рубрикӕ дӕр куы уаид, мӕнӕ нӕ аив дзырды хӕзнадон, зӕгъӕм, нӕ, ӕмӕ дзы Георы аргъӕуттӕ, мӕнӕ Дауыры рухсагонд сӕ дыууӕ дӕр, Дауырӕйӕн йе мдзӕвгӕтӕ, йӕ аргъӕуттӕ, уыдон ахӕм диссаджы хъомыладон ӕрмӕг ӕвӕрд ис, ӕмӕ у агургӕ мӕ ныссаргӕ кӕстӕртӕн. Йе рзагътай фысгӕ ӕртӕккӕ арӕх кӕнынц, нӕ, фӕлӕ мӕ афтӕ касти, тӕккӕ къаддӕр фыссынц, нӕ? Кӕсӕг сӕ нӕй, ӕндӕр фысгӕ кӕнынц, уымӕн уый фыццаджыдӕр ӕвзаджы проблемӕ у, ныртӕккӕ кӕстӕртӕ кӕй нал дзурынц, уый проблемӕ. Стӕй сӕ мыхуыр кӕнын, фысгӕ кӕнынц, мыхуыр кӕнын та сын тӕккӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ алкӕмӕ нӕй. Чи фыссы, уыдонмӕ нӕ хуысдзӕн, уыйбӕрц нӕй. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ахӕм зын замантӕ ма уыди, мӕнӕ нӕуӕдзӕм азты куы уыди, фӕлӕ иу уӕд ногдзау уыцы хабар тынг баххуыс кодта. Уымӕн ӕмӕ ногдзауы чиныг дӕ бон рауадзын кӕд сӕ бон нӕ уыди, фысджытӕн уӕддӕр-иу ногдзауы мыхуыр кодтой сӕ уацмыстӕ. Ногдзаутӕ ӕртӕккӕ Диана тынг тынгӕй кӕнынц, нӕ? Парахат. Парахат кӕнынц, ӕмӕ уый тынг хорз у. Йе дарддӕр та иннӕ къахдзӕфмӕ гӕсгӕ сӕ зонын кӕнын, зонгӕ кӕнын хъӕуы сывӕллӕтты. Мах мӕнӕ мах кӕуыл рӕзыдыстӕм, уыцы аргъӕуттимӕ, уыцы уацмыстимӕ, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕ дӕхи уарзондӕр аргъау ӕви фыссӕг чи уыдис? Гыццылӕй хъуыды ма кӕныс? Гыццылӕй? Стырӕй дӕр уӕд. Йе ртӕккӕ Георы кой ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ дӕр Геор у мӕ уарзон фысджытӕй иу. Уӕддӕр афтӕ уыди, уымӕн ӕмӕ уыдой хъуыды кӕнын чичимӕ бечи. Чичи, сырддон цъиу мӕ зӕронд лӕг. Мӕ сӕн уый стӕй аргъӕуттӕ уыдис. Мӕ ӕртӕккӕ мӕ къухмӕ куыддӕртӕ ӕрбахаудта Хуссар Ирыстоны уагъд чиныг Остинские народные сказки, уӕд уырыссагау уыди. Фӕлӕ мӕм иумӕ уарзон, ӕвӕццӕгӕн, иу-дӕс хатты бакастӕн. Аргъӕуттӕ. Уыдонӕн сӕ нысаниуӕг тынг, тынг арф у. Ӕмӕ сӕм хуымӕтӕджы цӕстӕй мӕнмӕ гӕсгӕ кӕсӕн нӕй, мӕ алывӕрсыг сты. Бирӕ цӕмӕндӕрты нын баххуыс кӕндзысты, не ргом сӕм куы аздахӕм, уӕд. Мӕ ирдӕ кӕстӕрты кой кодтай, ӕмӕ уыдон та уарзынц аргъӕуттӕ? Ир куы зӕгъон, кӕсынц бирӕ, уӕд мӕнг зӕгъдзынӕн. Хъусын та уарзынц? Хъусын уарзынц. Мӕнӕ йе ркӕс фӕстаг рӕстӕджы сӕ фӕцалх кӕнынмӕ хъавын тынг, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ телефонтыл сты сывӕллӕтты кӕстӕртӕ нӕ. Ӕмӕ сын ӕмӕ сӕвӕрдтон хъуамӕ уырыссагау уал фӕцалх уой, стӕй та уӕд кӕмдӕр ирон аргъӕуттӕ дӕр. Мӕнӕ йӕ иу чиныг каст фӕвӕййы ӕмӕ дарддӕр йӕхицӕн сфӕнд кодта Нарты кадджыты райдайын кӕсын. Макӕс фендзыстӕм, куыд рауайдзӕни хъуыддаг, уый. Цымӕ нӕ рӕстӕджы нӕ рауагътой мӕнӕ аудиочиныг кӕй хонынц, ахӕм? Иронау, нӕ? О, кӕд аргъӕуттӕн Ис, аудиочингуытӕ ис, мӕнӕ куыд куыд фӕхуыйны, приложение нӕ, ахӕм ирон чиныг дӕр ис, приложение, ӕмӕ дзы ис Кӕмдӕр фӕстейӕ аззадыстӕм. Ис нӕм ахӕм приложение ирон чиныг, ӕмӕ дзы уым ис уацмыстӕ, нӕ фысджыты уацмыстӕ, сывӕллӕттӕн, аргъӕуттӕ, нарты кадджытӕ дӕр дзы артисттӕ куыд кӕсынц, афтӕмӕй тынг цымыдисаг у. Цыппӕрӕм декабры 1948 азы Советон Цӕдисы официалон ӕгъдауӕй цавӕрдӕр технологон проект ныммыхуыр кодтой. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, уый уыд нырыккон компьютеры прототип. Уанчон нӕу. О, мӕнӕ гуырысхо дӕр ӕнӕуи нӕ кодтон, зондджын чызг кӕй дӕ, уый. Фӕлӕ ма мын уӕдӕ зӕгъ, а райсом та сӕвӕр цымыдис цау басӕттӕ кодтай? Зӕгъдзынӕн дын ӕй, Идар, уый у тынг хъӕугӕ рубрикӕ ӕмӕ дӕ нӕ дӕ уырны? Цалынмӕ ма бакӕсон, уӕдмӕ мӕ нӕ бауырнджен. Емӕ йӕм уӕдӕ бакӕсӕм тагъддӕр. Райсом хорз, мӕн фӕнды абон аныхас кӕнын диагностикӕйыл ӕмӕ цӕмӕ у ахӕм ахсджиаг хабар. Ис бирӕ низтӕ, кӕцытӕ сӕ симптоматикӕмӕ гӕсгӕ сты ӕмхуызӕн. Мӕ сӕ дзӕбӕхгӕнӕн хостӕ та сты ӕндӕр. Цӕмӕй мах базонӕм, цы низ у, куыд у, уый тыххӕн нӕ хъӕуы диагностикӕ. Диагностикӕ уый у тугистыны хабар, УЗИ, рентген ӕмӕ ӕндӕртӕ. УЗИ-мӕ гӕсгӕ кӕсӕм хуылфы дзаумӕттӕм, куыд кусынц, сӕ хуыз куыд у, кӕсӕм ӕхсӕнмӕ, ис йӕ мидӕг исты, нӕй. Дарддӕр, рентгенмӕ гӕсгӕ кӕсӕм стӕджытӕм, нӕ хъӕн сты, не сты, саст сты. Тугмӕ гӕсгӕ та кӕсӕм, куыд кусы организм, уымӕ. Туг у универсалон хабар. Уый нын ӕвдисы алцыдӕр, цы, цы цӕуы организмы, уый. Ис дыууӕ тугисӕн. Уый у общий анализ крови ӕмӕ биохимический анализ крови. Общий анализ крови нын ӕвдисы тугы хӕйттӕ куыд кусынц, уый, кӕдӕм цӕуынц, цы очагмӕ, уый нын ӕвдисы. Кӕд нын ис кровотечение, уӕд тугы хӕйттӕ та цух кӕнынц. Биохимический анализ крови нын ӕвдисы хуылфы дзаумӕттӕ куыд кусынц, уый. Зӕгъӕм, уыргтӕ, игӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дзӕбӕх ут. Дӕ хорзӕхӕй, Идар, ай та дын мӕнӕй. Мӕнӕн? Дӕуӕн. Бузныг. Дӕ хорзӕхӕй, сыджы ис. Ӕркӕсон Ӕркӕсӕм дӕхӕдӕг. Цъындатӕ? Ома, зымӕджы райдиан нӕхи уазӕлттӕм басӕттӕ кӕнӕм, О, нӕ? ног аз уыдзӕн, сӕ хуызмӕ дӕр сын бакӕс ӕмӕ дын декабры райдианы балӕвар кодтон. Фидӕнмӕ лӕвар. Афтӕ йӕ схонӕм. Раст зӕгъгӕ, ӕз афтӕ хъуыды кодтон, ахӕм бонӕн ӕрмӕст дыууын ӕртыккӕгӕм февраль вӕййы. Нӕ ай дӕр уый хуымӕтӕджы бон нӕу абон. Дӕсӕм ӕнусӕй нырмӕ Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц цъындатӕ лӕвар кӕнӕн бон. Уый раздӕр хорз нысаныл нымад уыд. Нӕ йӕ зонын цӕмӕн, фӕлӕ афтӕ уыд. Цӕй хорз разы дӕн демӕ, кӕд дыууӕ ныртӕккӕгӕм февралӕй дарддӕр ма ахӕм бон ис лӕвӕрттӕ кӕм исгӕнӕн райсын уӕлдайдӕр цъындатӕ уыд, уый ӕвзӕр нӕу. Оля, нӕуӕдзӕг нӕмӕ гӕсгӕ айрохи куем не ргомӕн раздахӕм, раздахӕм не ргом. Анжела се зӕгъджынӕ уӕдӕ лӕвӕртты кой, нымал нӕмӕ газ не рбахӕццӕ афтӕмӕй лӕвӕрттӕ. Лӕвӕрттӕ кӕнӕн кӕддӕриддӕр рӕстӕг у, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзи зӕрдӕ балхӕнынӕн. Ӕртӕккӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕ алы бон дӕр алыхуызон бӕрӕгбонмӕ ӕрӕджы уыдис мадӕлты бӕрӕгбонмӕ, афтӕ фӕзӕгъынц, ерыстӕм мартъи уыдис, нӕ ӕртӕккӕ та ма ӕрхъуыды кодтой мадӕлты бӕрӕгбон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цас арӕх нӕ мадӕлты хъуыды кӕнӕм, уыйас хуыздӕр уыдзӕн. Раст дӕ уый тынг ахсджиаг у. Ӕнӕуи дӕхи зӕрдыл сӕвӕр лӕвар баззадис дӕ зӕрдӕйы. Ахсджиагдӕр вӕййы афӕрсын чысылӕй, нӕ? Чысылӕй. Адӕймаг уыд йе нкъарӕнтӕ фылдӕр вӕййынц мӕ йӕ монцтӕ тынгдӕр вӕййын байдайынц. Диссагдӕр. Сабибонтӕй уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕртӕккӕ ӕвиппайды мӕ кӕй ӕрхъуыды кодтон, уый зӕгъдзынӕн. 11 азы мыл куы цыди, уӕд мӕ фыд бафарста, цы дын балӕвар кӕнон дӕ гуырӕн бонмӕ мӕ загътон кукла мӕ мын дис кодта, дынджыр дӕ куклайӕн. Цавӕр кукла ма 11 аздзыдӕй? Загътон куклайты мӕ ницы хъӕуы. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй мӕ зӕрдыл барлӕууыдис. Мӕ уый растдӕр вӕййы, афтӕ вӕййы. Фыццаг хъуыды кӕцы рцӕуы, дам, ӕцӕг вӕййы мӕ растдӕр. Мӕ ныры дуджы сывӕллӕттӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, куклатӕ тынг арӕх нӕ фӕкурынц. Хӕрзчысылӕй кӕд нӕ, тынг фӕивта рӕстӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ма йӕ хъуыды кӕнӕм. Ӕз дӕр ма зӕгъын, куклатӕ тынг уарзтон, фӕлӕ ӕртӕккӕ сывӕллӕттӕ. Хӕтӕлтӕ афтӕ О, хӕтӕлтӕ хӕрзчысылӕй. Искӕн ӕз дын дӕ цъындатыл дӕр тынг хорз сфӕсин кодтон. О, мӕ гайт ма мын тахсыз. Хӕдӕгай саубыны рох нӕ фӕсӕй кодта. Абон ма у кӕрӕзийӕн ахъӕбыс кӕныны бон дӕр. Иттӕг раст. Ӕмӕ уӕд Анжелӕимӕ куы ӕрныхӕстӕ кӕниккам хабӕрттыл дӕр. Анжела, Оля, сымӕ нӕ горӕты сӕрджытӕ та хъӕбыстӕм сысӕст дарынч, сӕутымӕ имӕ бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ. Мӕ гӕсгӕ, уый махӕн, ирон адӕмӕн у ӕцӕгӕлон, куыд, ома, афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ ӕвзӕр у, нӕ, ӕртӕккӕ мӕнӕ бинонты хсӕн, хиуӕтты хсӕн рагӕй кӕй нӕ фенай, кӕй зӕгъын ӕй бацин кӕндзӕн ӕмӕ йын ахъӕбыс кӕндзӕн, дӕ хӕлар, дӕ хӕларыл куы сӕмбӕлай, уӕд. Фӕлӕ афтӕ куы бафӕрсат, мӕнӕ куыд уыдис уый раздӕр та, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ ирон ӕгъдау гыццыл афтӕ чи ӕмбары ӕмӕ чи зоны, уый ӕмбары риторикон вопрос, фарста кӕй фӕхонынц, ахӕм, уымӕн ӕмӕ нӕм нӕ уыди. Йӕ мидис цы уыди уӕдӕ? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ раздӕр зӕронд адӕм цыдӕр миниуджытӕ, цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ дзы ӕвӕрдтой, о, салам дӕттыны Салам, салам дӕттынӕй куы райдайӕм, нӕ, уӕддӕр нӕ уыдис, нӕ уыдис, уый нӕ не гъдау никуы уыдис мӕ хъӕбыс кӕнын къухра къухрайст къухтӕ алкӕд нӕ истой, нӕ? Нӕлгоймаг-иу сӕрӕй акуывта мӕ къух риумӕ. Сылгоймагӕн та уӕлдайдӕр. Нӕдӕр къух исын, нӕдӕр хъӕбыс кӕнын, суанг ма мӕнӕ нӕ гыттӕм куы ркӕсӕм, ирон дарӕсмӕ сӕ дыстӕм, уырдыгӕй дӕр бӕрӕг ӕхгӕд ма фендзӕвой кӕрӕдзийыл, зӕгъгӕ. Уый салам дӕттыны ӕгъдау. Уӕдӕ мӕнӕ иу рӕстӕджы фӕзындис, кӕцы азты уыдис, стайӕм азты, нӕуӕдзӕм азты лӕппутӕ кӕрӕдзийӕн салам дӕтгӕ кӕрӕдзийыл сӕ сӕртӕ ӕвӕрдтой. Мӕ хистӕрты зӕрдӕмӕ ӕппындӕр нӕ цыдис-иу. Тынг ӕз хъуыды кӕнын, мӕ фыд дӕр-иу тынг, уый цавӕр, уый кӕцӕй, кӕцӕй райсгӕ у, уыцы гъдау, зӕгъгӕ, кӕрӕдзийыл сӕртӕ ӕвӕрын, хъӕбысгӕнӕгау, зӕгъгӕ. Афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ рӕстӕг ивы цӕгӕйдӕр, рӕстӕг цӕуы мӕ цард ивы, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ уӕддӕр зонын хъӕуы иуӕй бӕрц, иннӕмӕй та рӕстӕгмӕ бынат, кӕм цы фидауы ӕмӕ кӕд цы фидауы, уый. Дӕ хӕларыл куы сӕмбӕлай, куы зӕгъын ӕй, уӕд мӕнӕ рагӕй нӕ федтай ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахъӕбыс ын кӕндзынӕ, уым ӕвзӕрӕй ницы и. Ир чи зоны, ӕртӕккӕ бирӕтӕ нӕ бамбарой, уӕлдайдӕр та кӕстӕртӕ, нӕ? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ не гъдӕуттыл нӕ къух куы сисӕм, ӕмӕ сӕ бынтондӕр иннӕты хуызӕн куы суӕм, уӕд иннӕты хсӕн атайдзыстӕм, ӕмӕ зынгӕ дӕр нал кӕндзыстӕм, куыд стӕм, чи стӕм, уый бӕрӕг дӕр нал уыдзӕн. Не взӕр нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз у, гайддӕр ма адӕймаг сӕмбӕлдтӕ ӕмӕ зӕрдиаг хъӕбыс акодтай дӕ зонгӕйӕн, фӕлӕ йӕ зонын хъӕуы кӕммӕ кӕд. Ер ныртӕккӕ дзуры Анжела мӕм хъуыды кӕнын, зӕгъын, ер искӕй куы фенын, мӕ йын дзыхӕй салам куы раттын, уӕд. Афтӕ мӕм фӕкӕсы, мӕ куыддӕр, ну, тынг ӕй нӕ уарзын, зӕгъгӕ, афтӕ. Нӕ, ома тынг кӕй уарзын, уымӕн ӕз хъуамӕ ахӕм дзӕбӕх хъӕбыс акӕнон. Фӕлӕ дзыхӕй куы зӕгъон, уӕд та, ӕвӕццӕгӕн, иуварсдӕр у цы адӕймаг. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕм хиуылхӕцгӕ дӕр уыдысты, ӕнкъарӕнтӕ афтӕ не вдыстой. Ерыс афтӕ раздӕр нӕ ӕмбӕрстон кӕронмӕ дӕр, зӕгъӕм, ныййарджытӕ сывӕллонӕн хистӕр раздӕр хъӕбыс нӕ уыдис, мах нӕ афтӕ ахуыр дӕр нӕ уыдыстӕм нӕ Ой, уый раст куыд дӕм кӕсы? Уым уыдис, раздӕр уым уыдис, цард дӕр ӕндӕрхуызон уыди, карздӕр уыдис. Мӕ ӕз ӕй нӕ зыдтон мӕхӕдӕг, мӕнӕ мӕ хӕларимӕ аныхас кодтон куысты ацы темӕйыл, мӕн ардӕм куы цыдтӕн уый размӕ, мын афтӕ зӕгъы. Нӕлгоймаг ӕртӕ онг сывӕллон йӕ хъӕбысмӕ нӕ иста, хъӕбыс ын нӕ кодта. Уарзгӕ нӕ кодта ӕмӕ уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ нӕлгоймаг уыдис цуан, цуаны цӕуӕг нӕлгоймаг, чи зоны, тугисӕг, нӕ? Ӕмӕ уыцы энергитӕ чи сты, уыдон, дам, сывӕллонӕн сывӕллоныл нырма ӕртӕ онг, цалынмӕ йын иу цӕуӕггаг не скодтой, цалынмӕ уӕдмӕ уыдис мӕнӕ уырыссагау беззащитный. Нӕ? Тынг ӕмхицӕн уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ хъахъхъӕдтой. Уым ӕртӕккӕ нӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ уый, ну, уыцы ӕгъдау, ӕвӕццӕгӕн, уыцы царды уавӕртӕ ацыдысты историмӕ, ӕмӕ ӕртӕккӕ уыдон актуалон чи зоны нал сты, фӕлӕ не гъдауы баззадысты уыцы хиуылхӕцындзинад. Ер психологтӕ та иннӕрдӕм фӕзӕгъынц, хъуамӕ Ну, и нырыккон, нырыккон у мӕнӕ алкӕддӕр сывӕллон хъуамӕ ӕнкъара. Мама, ды чи ацыдис цуаны дӕ хорзӕхӕй? Цуаны дӕр ничи зӕгъын, уыдон раздӕры царды хабӕртты алы царды уавӕрты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, амонынц алыхуызон Ома рӕстӕгимӕ уыдон дӕр ӕмдзу кӕнынц. Ивы, цард ивы, рӕстӕг ивы, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ивынц уыцы хабӕрттӕ дӕр. Фӕлӕ ма мӕнӕ не гъдӕутты мӕнӕ зианы ӕгъдау дӕр ныхъхъӕбыстӕ кӕнын, уыдӕттӕ дӕр мӕм фыдынд фӕкӕсынц тынг. Алцыдӕр хорз у бӕрцӕй. О, бӕрцӕй, стӕй куы зонай кӕм ӕмӕ кӕд. Арӕх мӕ хистӕр кар гыццыл Уӕд нӕ фӕрӕдийдзынӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Арӕх фенӕм гыццыл сывӕллон хистӕр кары нӕлгоймагмӕ бацӕуы мӕ йын йӕ къух райсы, мӕ хистӕр кары нӕлгоймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, мӕ фӕамоны, ома афтӕ кӕнын нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ну, сывӕллон та гыццыл ермӕ йӕхи стыр хоны, зӕгъгӕ. Нӕ? Нӕ, нӕ фыццаг хай уый кой кодтам, зӕгъгӕ, сывӕллон нӕ фӕнды салам дӕттын. Уӕндгӕ кодтон, зӕгъӕм, гыццылӕй, фӕлӕ кодтон тынг ӕфсӕрмы. Стӕй къух, уый та зӕгъын, куыд мӕ къухӕм радтон хистӕр адӕймагмӕ нисӕй тыххӕй, уый куы фӕныфсхастдӕр дӕн гыццыл, уӕд-иу сын радтон салам. Салам-иу загътон, мӕ мӕ куыддӕриддӕр ракастысты, афтӕ мӕ сӕ бынмӕ ӕруагътон ӕмӕ-иу ашыдтӕн. Цы уыдтай, бинонты хсӕн, ӕвӕццӕгӕн, уый кодтай, нӕ? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕ нӕ зӕгъджын афтӕ, ома мын загътаид, мӕ ныййарджытӕ исты къух ма райс. Ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ гӕсгӕ раст Хистӕрмӕ кӕсгӕ у. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, сывӕллонӕн йӕ хуыздӕр дӕнцӕг хистӕр у, йӕхи куыд дара, дзурын ныхасӕй нӕ, дзырдӕй нӕ, фӕлӕ йӕхи куыд дары, уымӕй. О, афтӕ вӕййы, мӕ хистӕр зонд амоны, фӕлӕ йӕхӕдӕг та уыцы ныхӕстӕ не ххӕст кӕны. Нӕ, уӕд сывӕллон кӕндзӕнис, куыд, куыд дын дзурыс, уый нӕ, фӕлӕ куыд кӕныс, цы уыны, мӕнмӕ гӕсгӕ уый кӕндзӕнис. Мӕ уый тыххӕй фӕзӕгъынц, хъомылад фыццаг дӕхицӕй хъуамӕ райдай. Уӕдӕ аргъӕуттыл дӕр аныхас кодтам. Иумӕ сын ахӕм стыр бастдзинад ис аргъӕуттӕн дӕр кӕстӕртӕ, хистӕртӕ сӕ ахаст кӕрӕдзи хсӕн ӕмӕ ма баиу кодтам нӕ абоны бон хъӕбыс кӕныны бонтӕ. Мӕ ма фӕнды уӕддӕр уырдӕм гыццыл рахизын фӕстӕмӕ. Гьер куыд ӕй фӕзӕгъӕм байдӕн чырыссагау тактильный, нӕ? Чидӕр афтӕ фӕзӕгъы, куызӕн дам йӕ синдӕндагӕй у. Мӕнӕн та ӕвӕццӕгӕн ахъӕбыс кӕнынӕй Зонӕм ӕй дӕр у тынг Ома шингӕнӕг дӕн, адӕймаг бирӕ уарзын мӕ ахъӕбыс кӕнджен, фӕлӕ сӕгӕй зӕгъӕн бирӕ хатт нӕ зонгӕ дӕр мӕ некуы бамбарын сыгъдӕг зӕрдӕ у. Фӕзыны йыл уӕддӕр йӕ цӕстӕнгасыл фӕнды шин афтӕмӕй равдисын. Раздӕр та-иу уӕдӕ куыд ӕвдыстой се нкъарӕнтӕ, куыд фӕрӕзтой афтӕ. Сӕрддӕр нӕ уый афтӕ у, чидӕр ныхасӕй равдис йӕ уарзондзинад, чидӕр йӕ митӕй, митӕй. Митӕй. Мӕ уыд раджы заманты ныримӕ абаргӕ. Уымӕ гӕсгӕ сын барӕн нӕй. Уӕд иу гъдау уыдис, ӕртӕккӕ дӕр уавӕртӕ, царды уавӕртӕ карздӕр уыдысты. Ӕртӕккӕ та рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнын хъӕуы, фӕлӕ цы уыдыстӕм ӕмӕ чи стӕм, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы. Ссарын хъӕуы мӕнӕ афтӕ дыууӕ хсӕн. Балансӕй О, цыдӕр, о, уымӕн ӕмӕ. Ӕнӕ афтӕ царды нӕй. Бынтон сӕ куы фесафӕм, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хорзӕй дзы ницы рамбулдзыстӕм. Фӕлӕ цардимӕ дӕр ӕмдзу кӕнын хъӕуы ӕмӕ цыдӕр астӕуӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг раст ныхӕстӕ нӕ эфиры кӕронбӕттӕны загъта Анжела ӕмӕ кӕд дӕ фӕнды, уӕд нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн райсомы арфӕ ракӕн. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн алы райсом дӕр уыл зӕрдӕрухсӕй цӕуӕд, уӕ алы бон дӕр уын циндзинад хӕссӕд ӕмӕ мӕнӕ ног аз ӕрбахӕстӕг кӕны ӕмӕ уыл рӕсугъдӕй ныл сӕмбӕлӕд ӕмӕ алкӕй зӕрдӕй дӕр цы фӕндтӕ ис, уыдон нын сыххӕст уӕнт сабыр арвы бын, фыццаджыдӕр. Стыр бузныг дын дӕ рӕсугъд арфӕтӕн, кӕй схицӕн кодтай рӕстӕг ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ нӕ студимӕ, ноджы нӕ фылдӕр срайзаст кодтай, ӕрхастай нын демӕ ног зонындзинӕдтӕ. Ныфс мӕ ис мӕ та амбӕлджыстӕм нӕуӕгӕй ӕмӕ ма ноджы лӕмбынӕг ӕмӕ лыстӕгдӕр ӕрныхас кӕнджыстӕм. Стыр бузныг дын. Бузныг, ӕрбахуыдтат уымӕй. Уӕдӕ нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ зӕрдӕтӕм ӕрхӕндӕг ма бауадзут, цардмӕ уарзӕгой цӕстӕй кӕсут. Ӕмӕ уӕм уӕд ссарддӕр йӕ мидбылты худджын. Хорз райсомтӕ уыл кӕнӕд. Нӕ ног фембӕлдмӕ! Оля, музыкалон номермӕ дӕр бакӕсӕм. Сом, сом, сом. Ӕнусты сӕрра Ирыстон, хъуысӕнт йӕ амонды кой. Уӕрӕсейы тыгъд быдыртӕм нӕ урс хӕхтӕ фарн хӕссой. Уӕрӕсейы тыгъд быдыртӕм нӕ урс хӕхтӕ фарн хӕссой. Нӕ хистӕрты зӕрдӕтӕ райӕ, Нӕ бӕстӕйы мауал уӕд хӕст. Рухс Задалески нанайӕн Нӕ кӕстӕртӕ уӕнт фӕдзӕхст. Рухс Задалески нанайӕн Нӕ кӕстӕртӕ уӕнт фӕдзӕхст. Раз Ирыстон, раз нӕ бӕстӕ, Размӕ цу дӕ фӕндаггонд. Рухс бӕрзонд сты дӕ хӕстӕ, Дар дӕ тырыса бӕрзонд. Рухс бӕрзонд сты дӕ хӕстӕ, Дар дӕ тырыса бӕрзонд. Бирӕ бӕркӕдтӕ нын ратдзӕн адӕмы сойджын фӕллой. Хуыцау ӕмӕ адӕмы фарнӕй Ирыстоны дзыллӕ цӕрой. Хуыцау ӕмӕ адӕмы фарнӕй Ирыстоны дзыллӕ цӕрой. Терчы дон Леуахи иумӕ нӕ фыдӕлты фарн хӕссой. Хуссар Цӕгат Ир ӕнусты Уастырджи уазӕг куыд ой. Хуссар Цӕгат Ир ӕнусты Уастырджи уазӕг куыд ой. Раз Ирыстон, раз нӕ бӕстӕ, Размӕ цу дӕ фӕндаггонд. Рухс бӕрзонд сты дӕ хӕстӕ, Дар дӕ тырыса бӕрзонд. Рухс бӕрзонд сты дӕ хӕстӕ, Дар дӕ тырыса бӕрзонд.